Insung Maicham, July tarik 21. A thupi: Mawpuakna khêl lam. Changtel: Mathai bung 5 chang 41. Mêl khat chia ding ah mi'n a hun sawl chun, mêl ni chia mai in. Malai ah chun Rom sipaite'n van paw ding ah Juda pasalte a man sek ua, van paw ding ah a doiteu chu a liangko ua chun a mol choi uh chu awl awl in a vak khen sek ua, zia gual ah a vak bawl phat ua leh a vok pen chun van paw ding ahi, thupiak ahi ti a kihiat ngal sek hi. Lal Jesu chun zia gual ah kipawngbawlna ah mi'n a hun phût lui ua leh a phût sâng ua nasa zaw leh gamla zaw chia dingin ama zuitute chu a ziltil ahi. Pathian nasepnau ah hin mawpuakna leh chanvo bikte i nei châng a um sek a, zia gual chun sep le i sêm hoi ua, i gunchu sek ma mau ahi. I chanvo leh mawpuakna khêl lam ah hin Pathian nasepna ah hin mani kipiakna tawh sep poimaw châng a um sek hi. Zia gual hun ah chun gingtu tamtak chun mawpuakna khêl lam chan ah nasep haksa i sak châng a um sek a, minphatna i chan phâk lo ding vang leh mani chanvo khêl lam sep haksa i sa sek ma ma ahi. Lal Jesu chun zia gual ah hin mi'n ei kineppi leh i chanvo leh i mawpuakna khêl lam ah le sep ah chia zel ding ahi, ti'n a ziltil ahi.